Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another story, with another gist. So una know say time gist no dey carry last. As the matter dey fall enter the social media space, kpaka, na so time gist dey carry am dey come. My people, make una gather here, make una grab una joko and una chair, make una come sit down because story don boku. Hey, chai, wahala be like bicycle. Musa say nothing wey him no dey see because na him dey gate, him dey open, dey close the gate. My people, make una come hear matter o. Also be say a lot of things don dey go on about this Yul Edochie matter, my people. When we dey talk say this matter go just lie low, but my people, a lot of updates just dey arrive for corner from left and right, and this one don dey shocktalize everybody. Say how, why this matter come dey be like this, my people? Wetin dey happen? Wetin dey sup? This matter don suppose lie low. Everything don suppose come in order. Why be say peace no fit restore again? Wetin dey happen? Wetin dey sup? My people, about this Yul Edochie, the proud polygamist. My people, no be small matter o. As we dey talk am, the matter, e dey rise every day. My people, wahala, dem say not too much. This time now, na him papa wey dem dey call Pete Edochie carry the matter, him carry rag, put am for head. Him dey hawk am dey go like gala. The way him take take am now, my people, no be small thing o. Unto be say since court don decide say dem don favour May, say na she come get, him and the children come get the mansion and the money. Na this one don cause problem. My people, as we dey talk now, Pete Edochie don carry fight go meet May lawyer. My people, no be small thing o. He say na that one na he do wetin he do. He say bribe after May don do wetin he wan do with her. My people, make una see matter. These people can go any length. Wetin, how una dey look this woman? This woman get dignity. If una son wey go carry, wetin dey call am, person wey no, wetin dey call am, korikpekus. Una feel say na so every other person be. My people, wetin this family dey try dey talk now say, even na kpekus matter, May take run everything, make success come, my people. These people no even get atom of respect for this woman again, because the way dem don take use am no be small, because dem don too use the woman, and in this, to the extent be say because say the family no just wan, you know, alert any matter, dem just use this woman as person wey no get person. Now, e don go dey fight with the lawyer, go dey talk say because he know say May give something in exchange, na him make am. And this lawyer, una know say na Kenneth Okonkwo na, which the man wey stand from the very own beginning, wey talk say this matter, he must see the truth for the end. My people, no be small, no be small gbos gbas. I no dey understand these people. Why una no wan take una faith? Before your son dey come out go do all this thing, if na Western country, I know say all this kind thing no go happen. Na because of our country wey the law get as e take dey, my people. No be small thing. Now, na son, na he come out. If he say he no dey do again, say, "I don tire for this marriage o, this marriage is done, I'm done." E go suffer jeje, bring why, you understand? I go dey, you know, go dey do co-parents, everybody doing you. No, no be him. He come go to the extent, go carry another woman, and dey rub the thing for his face. Now, your son suppose even go prison. This May too dey, e too dey, I no know sef. She just too dey quiet. Make e try am to another person, make e see am na. The way dem take dey, you know, dey insult May every day, day and night, he and Judy Austin. But this woman no allow, no talk, e just dey quiet, dey look there. Only now wey she don get small victory now, una no wan let am make e drink water drop cup. My people, no be small thing o. Pete Edochie just dey hawk this matter as gala. The man sef dey fight in everything because he say na pikin sweat be that one. He no fit open eye make one woman just come collect everything comot. Make his son come dey ordinary ground. My people, una know say as we dey talk now, his son na ordinary ground e dey. Na now he don become content creator now. He don dey use argument now take dey make money for social media. My people, no be small thing o. Na now he wan start afresh. Na make am na him and Judy Austin fight dem wan take start now. Make dem for meet up take build another mansion. My people, we dey here, dem say sit down look na dog name. Na we dey here dey watch them. But the papa dey fight say no, he go make sure say that mansion go return back to his son. He say May no fit collect am. What about the children? Well, una say make dem go stay, make dem go stay. I face me, I face you for house wey this woman contribute build. Ah, people dey heartless, my people. Wetin una dey think for this matter? Na this one don make Pete Edochie don vow say anywhere, anytime, say he go make sure say he go deal with Kenneth Okonkwo, say because na him cause this rain wey fall. If no be him, May for no get this power or get this authority like this. And he go make sure say dem go fight this matter till the end. My people, make una see matter. I no understand. If dem no dey okay with this matter, why dem no just jejely go court, go meet court, say, ah, this matter we no dey okay. Make dem adjourn am, make dem continue the matter again. Which one una come dey fight this woman? Which one una no wan let this woman drink water drop cup? Ever since then, una no give peace to this woman. Una still dey disturb am. Even when the woman still dey mourn his son. Since una son now, E no fit discipline himself. E no fit stay say, ah, na pikin I lost. So pikin wey I don raise for 16 years, school fees, everything don dey. Na e just go, na e just leave me so. E no mourn this boy. E no think about am. E just forget this boy overnight. And now, my people, una come dey disturb this woman wey dey suffer, dey mourn. So my people, how can people be mean, my people, eh? Even Yul Edochie, a lot of people don dey talk am say this guy, I no believe say really e know wetin be son, e really know wetin e dey do. Because if e know wetin e do, pikin of 16 years na you just lose and you just forget am, and na because of this same matter na e cause, you know, the kpeme of that your pikin. You no even dey think am, you no even dey reason am say, I need to put my house together, I need to fix my family or whatever. Make nothing happen to the rest of my children. Now you dey do more and more. Ah, may God then protect May and the children. Na that one go be the prayer, my people. Make we dey quick dey pray for Queen May. May nothing happen to those children, because Judy Austin, you know, the way e take stand no be small. The way e take hypnotize Yul Edochie no be small. Even adults say we don hear say nothing dey, say no be any kayamata. Say na now Yul Edochie find true love, but e go use sense do am, my people. Now you understand. Even though say you find true love, that woman wey don stand with you, that woman wey don build with you, you need to give her that respect. At least na him give you your first children, na him make you papa. So you need to respect that fact. Say yes, we get something in common. Even though say you find your true love, you respect the gap, you respect all those things. No be every time you come dey rub mud for the woman body because say the woman just calm and quiet. At least una lost a son, for crying out loud, oga. You would have, you know, I know say more, you know say na e go dey your heart forever. But at least you for put some decency. No be this time you go take dey post all these things wey no called for, my people. Una dey see am, and Pete Edochie now refuse to talk to his son. Say make he call am enter house, make he put sense to him head. No, e dey drag property. I never see this one before, my people. Na only the Edochie's family na dem for dey see all this gbos gbas o, na dem for dey see character wey no suppose. And him papa now no fit talk to am. Say my son, enter house, take this Judy Austin, una take am. If una wan make money, make money in other way. Not this matter, not this same matter that has been lingering for long. This matter wey don dey social media more than 1 year now. No be una take make money, catch cruise for another thing, my people. And I see the matter, they say they catch cruise for a papa no see that one, e no shout for that one. Now e dey come shout for May. My people, how una dey see this matter? Wahala, they say no dey finish o. These the Edochies, they are something else, my people. But before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time, una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una. I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, wetin una see for this matter wey I don carry come give una? Una know say for this place I dey always talk am say everybody dey entitled to his or her opinion. Make una tell me wetin una think for this matter, because the way Yul and him papa dey take dey handle this matter, my people, no be small thing. Him papa, he just dey bias, my people, the way I dey look am, because everything dey clear. E suppose dey straight, eh? Just dey straight for this matter and talk. And no be the one wey go take carry the wahala go dey disturb innocent person wey just stand as a brother to May, say no, truth must come out for this matter, because you no suppose make dem maltreat you, because you dey very good and you dey very, you know, submissive to this man. Why this man go treat you like this? Because say the man just stand fight this fight for am. Now na the man una come dey disturb, say the man, anything wey e see, make e take am. My people, who does that? Now una just dey give this man problem. My people, wetin una dey see about this matter? Because this the Edochie's matter, my people, if I talk say e no dey tire me, na lie I talk. This one, e dey shocktalize me. My people, abeg make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Make una tell me, my people, make we go the comment section, make we go gist the matter o, because they say wahala not too much, because Pete Edochie and the children, my people, I no know wetin I wan talk o. Mostly this Yul Edochie so, e own na something else, and Judy Austin, because they know Judy Austin no way for all this family. Na make am none of them fit come out chest am. Apart for link wey dey come out now, come dey, you know, defend them, come dey say wetin be all this thing, this thing no suppose be. The rest of them, my people, they dey under the shadow of Judy Austin, because I no know wetin Judy Austin hold for them. Wey be say if Judy Austin voice her, the thing go scatter everywhere. My people, wetin una think for this matter? Make una tell me for the comment section, because na only God, na him know wetin come dey go on o. But Kenneth, na una trust am, the man say he still dey fight the matter. The matter never finish like that. So if na the man, he go fight am to the extent say Yul Edochie go enter Kirikiri. My people, no be small thing o. This matter, we dey here as online law now. We go dey talk am dey go till when the matter, we go see the truth wey dey the matter. My people, as I first talk, make una no forget to help me share this video and like as well. And make all of una stay safe o. I go see una for my next upload o. Una bye bye o.